Koj puas zoo nkauj? Zoo los koj zoo nkauj li leej twg os? Zoo nkauj li muas tas. Los zoo nkauj leej twg no? Zoo nkauj yam los muas tas los? Koj puas yog Nas Ej os? Cas koj hais luaj na? Leej twg tha rau koj? Koj tha koj los? Ua zoo nkauj tiag tiag li lawm kuv tus me ntxhais no. Nws txawj txawj tha qhov peeb ne, nws muab nws tus kheej tha qhov peeb mas zoo nkauj tiag tiag luag ntxhi puag ntxim hlub. Ua los rau lawv saib. Ua hais tiag li os. Txhob yog pom lub xab lis txaj txaj muag mas. Koj hnav lub xab lis los? Leej twg yuav xab lis rau koj? Me los? Ua qi muag peb saib koj lub qhov muag. Puas zoo nkauj, puas txawj tha? Txawj ntag ua hais tiag tiag li os. Tseem pom koj nyob tid. Ua, koj hais cas no?